Już nic, chytamy się roboty. Zaczynamy robić podest betonowy pod taką małą altankę. Będzie to miało 3 metry na 4. No i od czego będziemy zaczynać? Będziemy zaczynać od fundamencików, czyli filareczki takie zrobimy raz, 2, 3 i 4. Po środku 1. Wysypiemy byle gównem, żeby takie stare śmieci pochować. Pochować śmieci. Podmurujemy, zalejemy betonem. Oczko ma wyschnie i będziemy dalej działać. Nic, w czasie etać roboty. No, tuż to nic, chytamy się kopania rowka, dziury, pod filarek. Będzie sztuchóweczka na sztuchóweczkę. No chyba wystarczy, sąsiedzi obok na działce, gdzie mamy wielką sobotę, ale tam mnie to nie przeszkadza. Pomału furt. Ja jak kowboj, amator, budowlaniec. Nic, kopiemy. Chyba to tu wystarczy. O, tutaj. Metr. Dobra, kopiemy. Może się nam co uda z tego. No myślę, że tyle wystarczy. Na głębokość tej chówki. No to nie będzie jakiś cudo. Będzie zwykły podeścik betonowy. A to robię po to, żeby mi to nie spłynęło. No. Myślę, że to będzie dobre. No i nic, trzeba teraz jakiś betoniczek rozrobić, jakiś wzmocnienie, zbrojonko. Dobra, działamy dalej. Do tego se użyjemy betoniczek, szybki betoniczek B20 z Chryslera. Mamy kupione nowe mieszadełko z Parkside'a. Wodę mamy, wiaderko mamy. No nic, trzeba rozrobiać ten betoniczek. Dobra, betoniczek gotowy, rozrobiony. Trzeba się paki zbrojeni poszukać. No i zalewać. No, możemy to zazbrojać. Mamy taki kurwa, zajebisty kurwa drut. Tu go wciepnemy. O, tak. Dobra, zalejemy betoniczkiem. Tu mamy pięknie. Teraz trochę takich haberdzioków powciskamy, żeby nie było, że było. Albo na opak, jak to się kto godą. I to pamiętajcie, że zawsze kowboj godą. Kowboj do ze Śląska. Wszystko robię amatorsko. Się nie pierę w tańcu. O, tak. Myślę, że jeszcze trochę nadlać i będzie dobre. Będzie jak ta lala. No, dobra. I to mamy po prostu, ustawi się to szałuneczkiem. Tu je wyżej, tam niżej. Podkopie się, nadkopie i będzie wszystko. Stożki ćwierkają. Jeszcze trochę dolejemy. I możemy czekać, aż stęgnie. O. No i jeden mamy gotowy pod filareczek. No nasza kurwa amatorska robota będzie polegała na wyjebaniu sobie jakiś kurwa dziurek na
No. Gramy co zrobili. I 4. Kurwa, jak to mu działać, ja pierdolę. Dobra, tak to sobie o, włosaczyk. Teraz te sprawdzamy. Poziomy.